الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kissú hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taalaye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taala ire asé. Ze honó uggwá koumor cánti edde amon olla buli ere mehénnot goré, Allah taalaye beci dóilla emtehán edde kela kol goré. Tótolla buli ere mor fura Rohingya koum, añárar fura lidar, Rohingya koumor lidar uore asé ekkela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkul perecán no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore beca beci mehénnot goríyore, beca beci asé kurbani diyóre, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre, fura duniyare zanai diye, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kaem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam, sistem, tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyóre nizar, alhamdulillah. Ibáre honó ducmone, honó kiyóye bái no faribó, incaallah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé hora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyóre buzdili zindigi goré, ibáre hoó de buzdili. Añárar amir alhamdulillah bahádurir ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyóre. Incaallah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incaallah, honó halotor moiddé honíkkar asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incaallah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora zate dilor sáte dua goriba, incaallah, hókor fore Allah taalar sáñt táke, incaallah. Yar baade añí Arkanor zobinor bútore zedún niki eteni koum asé, yar agor bout agor silotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre beca beci koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóle zin niki bacinda accíl ín. Añára ek fúañre táki, bái bái dóilla, beca kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú honó forok no accíl, honó maramari no accíl, honó ektalaf no accíl. Yá yó, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moiddé zaga zaga zibá niki añára dase lorái gorir, añára honó halotor moiddé sivilingor fore, pablikor fore honó halotor moiddé añára hamla no gorí, añára hamla no goríyum incaallah. Yián fura duniyare zanai di, fura duniyaye zane, zibá niki Mog bagi, zibá terrorist group asé, ibá óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki eteni koum asé, endilla Samma, Murung, Hak, Kui, Samma, zedún koum asé, inore asé, fúañre fúañre asé, zulum, tacaddud ókkol goredde ín, fura duniyattú asé, mikaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre, Añára yián fura duniyare zanai didde, añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nizam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára zibá niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobinor hári loiyé, añára dase decóttu niyalai diyé, e Mog bagi terrorist zibá asé, íba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nizam, sistem, field, añára hár ekkán ciz Arkanor zobinor bútore aijja onora failo, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar honó training field nai, añárar honó toiyari nai, yián fura duniyaye failo. Añárar zedún niki, añárar ducmon zibá niki añárare zulum gorí niyalai diyé, zulum gorát asé aij foijjonto. Íba loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añárar dase right fai foijjonto añára dase lorai goríyóre zaiyum, incállah. Yar bade ahérir din añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onorare yar age boyanor moidde hoi de asé, onora Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aiba de no. Onora dase Arkan zobin hoó de yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribo, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoi di, den niki alhamdulillah, Junor 28 tarik, añára 27 tarik, endilla yar ageyó zaga zaga moidde zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla ódde asé, no ódde feror. Arkan zobinor moidde zaga zaga baic ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikke. Ar said asé mariyóre onora lac ókkolore kenguriyóre félai diyan, onora lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoi dir, onora yíayo hoi dir de, onora zedún niki Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aiba, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián funi loiyó, ar zubanottún. Onorare hár halotor moidde añára dase mariyóre zai onora sita hóla bonibo de onora ei. Onora beri fuain, onora ma baf, saito mone no hoddé óite óile, háraito mone hoddé óite óile onora Arkan zobinor moidde lorai goittó aiyó. Añára hono halotor moidde onorare iri no diyum. Onora ahéri taim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moidde toiyari loiyóre onorar loi lorai goríyóre nizor dase right, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár halotor moidde loiyóre zaiyum, incállah. Yián onora fura bekkúnore hoi di de, yián cúndor gorí funi loiyó, fura duniyare óddo. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore ar tobati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.